Къэшъо къэгъэлъэгъонэу Адыгэ нысэщэ джэгу зыфиӏорэ творческэ проектым илъэтегъэуцо цӏыфыбэ зэфищагъ. Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо академическэ къэшъокӏо ансамблэу Налмэсым хэтхэр мэзэ заулэхэм къакӏоцӏ ащ изэхэгъэуцон дэлэжьагъэх. Къадэхъугъэр утыкум къырахьагъ. Джэгуакӏом мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэм къязгъаӏохэрэр игъусэу пчэгум къехьэ, адыгэ нысащэр зыфэдэм щегъэгъуазэх. Джэгуакӏор хэбзэ зэхэтыкӏэхэр дэгъоу зышӏэщтыгъэу нысащэхэр зезыщэу щытыгъэр ары. Ащ ыцӏэкӏэ пчэгум щыхъурэр ролыр зыгъэцакӏэрэм къеӏуатэ. О псэм кӏэрачыгъэх, джэгу, джэгу, джэгум игъу, мокӏэ сэдаӏошъы джэгу, мыкӏэ сэдаӏошъы джэгу, чэфым зэӏуехы дунаир, джэгукӏэ къыращы нысэр, шъаор къэщэжьы джэгукӏэ, хьакӏэм пэгъокӏых джэгукӏэ, пшъашъэр щагъашӏо, жъыгъор щалъытэ джэгум, лӏыгъэр щаушэты джэгум. Къэшъох цӏыфхэр мэуджых, Тхьашхом елъэӏух ынэшӏу къащифэнэу. Адыгэ нысэщэ джэгум джаущтэу пстэури джэгуакӏом регъэблагъэх. Ижъкӏэ къыщегъэжьагъэу адыгэ лъэпкъым ищыӏэныгъэ хэт нысащэм къешӏэкӏыгъэ фэӏо-фашӏэхэм, хэбзэ зэхэтыкӏэхэм къашъохэр ягъусэу къагъэлъэгъуагъ. Фэдэ гъэпсыкӏэ зиӏэ ӏофтхьабзэм ансамблэр апэрэу дэлэжьагъ, ансамблэм хэтхэр къешӏэгъэ къодыехэп, къэгущыӏагъэх, адыгэ нысэщэ джэгум иӏахь шъхьаӏэхэм ащыщхэри къашӏыгъэх. Къэгъэлъэгъоным мэзиплӏэ ӏоф дэтшӏагъ, тшӏокъиныгъ. Гущыӏэхэр зэрэхэтхэр, къашъо зэкӏэ зэрэзэдебгъэштэн фаери, непэ къэдгъэлъагъорэ хабзэкӏэ джэгу зэрэпшӏын фаер, цӏыфым ядгъэлъэгъунэу, къекӏолӏэтхэм ашӏэнэу, нахьыкӏэу къэхъухэми хабзэ зэрэщытыр ашӏэн фаеу тыгу хэлъ. Чэщдэсыр ныбжьыкӏэ зэхэс, щэджэгух, щэуджых, щэсэмэркъэух чэщдэсым, гугъэм кӏэдэух ныбжьыкӏэхэр, насыпым лъэхъух. Бысым гуащэу гуащэмэ ялыери ахэт, псэлъыхъомэ ягъогупэхэри мыщ къэгъэзагъэх. Пасэм къыщегъэжьагъэу лъэпкъым ихъяр ӏэтыкӏэ дэхагъэу хэлъыгъэр, джэгум икупкӏ, хьатиякӏом пшъэрылъэу иӏагъэр пчэгум щыплъэгъун плъэкӏыщтыгъэ. А пстэум ижъырэ адыгэ къашъохэр ягъэкӏугъэхэу агъэпсыгъэх. Апэрэ МВД-м сызэрэхэлажьэрэр нахьыкӏо зытэщтыгъэ тэ типшъэрылъ тыкъэшъонэу ары. Джы мыдрэм тыкъэгущыӏэзэри къэшъонри зэкӏи зэдхэт хъугъэ. Нахьыпэм ижърэкӏэрэ джэгоу спектаклэу дгъэуцугъэм пшъэрылъэу сиӏэр къэзыщэрэ кӏалэм шъаом шъэокъот Сэ сиӏэнатӏэ, сэ сипшъэрылъ нахьыпэм зэрэщытыгъэ гор, шэн, хабзэ зэрэщытыгъэ горэхэр къядгъэшӏэжьынэу ары, ащымыгъупшэнэу ары, лъыдгъэкӏотэнэу ары типшъэ илъыр тэ. Къэгъэлъэгъоныр ӏахьипшӏэу зэхэт. Пшъэшъэ унэм епхыгъэ хабзэхэр къэгъэлъэгъонми хэтыгъэх. Шъукъеблагъэх. Хъяркӏэ теблагъ, пшъашъэмэ ялыеу Дэхэнагъу. Дунаир къэзгъэнэфрэр зы маз, гур зыгъэразэрэр зы тхыд. Тхыдэ джэуап тылъыхъоу уадэжь тыкъэкӏуагъ. Джэуап тэ къыует, ау джэуапыр зытырэр сэрэп, ау щытми сэ къэсӏон, о къедэӏу. Жъуагъор зырыз, мазэм изакъу. Чӏым чъыг закъо ит. Чъыг закъоу итым къутэмишъэ къыгокӏэ, ащ ишъэрышъи гочъыжьы. Джащ фэдэу псэлъыхъуакӏэу ижъкӏэ щыӏагъэр, нысэр лӏэкъуакӏэм зэращэщтыгъэр, лэгъунэр, кӏалэм епхыгъэ фэӏо-фашӏэхэр, ежь нысащэр, нысэм ыгъэцакӏэщтыгъэ фэӏо-фашӏэхэр къагъэлъэгъуагъэхэм ащыщых. О, тинысэ дах, дынхэум ичэзыу къэсыгъ, нанэхэм къысагъахьыгъ, шъукъеблагъэх, пшъашъэхэр, нысэм имэстанэ мафэ орэхъу. Джащ фэдэу шъаом шъаукъот иӏ, кӏалэр ныбджэгъум иунэ екӏолӏэжьы, шъаор зыгъэшъаорэм иунэ зэрэщызэхэсыщтыгъэхэр, нахьыжъхэм ягъэшӏон, пшъэшъэ тхьаматэм иедзыгъу, нысэр нахьыжъхэм зэралъахагъэхьэщтыгъэр, ныоежьэжьыр, мыхэр хэбзэ гъэнэфагъэхэр зыпылъыгъэхэу къагъэлъэгъуагъэхэм ащыщых. О нысэ мафэу тыгъэр зынап, елъэкӏон сэӏо, елъэӏу! Гуащэм игощэжьыр зипхъумэ ащэжьы! Шъхьащэ фэшӏ, елъэӏу, егугъу! О тинэнэ дахэу тиблэгъэ гупс, къэгъэзэжь! Нысэр мыдаӏомэ, тэ тыфэгъэзагъ. Къэгъэзэжь, тинэнэ дах, утигупс, утикӏас. Адыгэ нысэщэ джэгур сыхьатрэ ныкъорэм къыкӏоцӏ кӏуагъэ. Проектым игъэцэкӏэн нэбгыришъэм ехъу хэлэжьагъ. Ахэр тарихълэжьых, мультипликаторых, мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэм къязыгъаӏох, къэшъуакӏох, сурэтышӏэх, шӏэныгъэлэжьых. Шъыпкъэ пӏощтмэ, сыгумэкӏыгъ лъэшэу. Отхы шъхьакӏэ ар къызэрашӏыщтыр, ар сценэм зэрэтеуцощтыр, ахэр зэкӏэ гумэкӏыгъоу щытыгъ. Ау гъэшӏэгъон дыдэу тхьаегъэпсэух зэрэколлективэу гумэкӏхэу, нэбгырэ пэпчъ шъхьадж зыфэлъэкӏыщтыр зэкӏэ ришӏэлӏагъ. Пшъашъэмрэ кӏалэмрэ агу зэфакӏоу къыхэзэрэхыфэ, ай щегъэжьагъэу къыращыжьыфэкӏэ ныоежьэжьыщти зэкӏэри хэтэу, а фэӏо-фашӏэхэр зэкӏэри хэтыгъэх нысэщэ джэгу. Зыхэм нахь игъэкӏотыгъэу ашӏыщтыгъэ, зыхэм нахь тӏэкӏу нахь мыкӏаӏоу ашӏыщтыгъэ, ау зэкӏэ нысэщэ джэгум зэкӏэри а къэдгъэлъэгъуахэр зэкӏэ хэтых. Уфаемэ джыри нэмыкӏ горэхи хэбгъэуцонхэ плъэкӏыщтыгъэ, ау кӏо къашъори, орэдри, етӏанэ мыдрэ фэӏо-фэшӏэ тӏэкӏухэри, ахэри зэкӏэ зэхэубытагъэу, зэкӏэри зы нэплъэгъум кӏэкӏынхэу джа фэдэу къыхэтшыпыкӏыгъ. Анахь гъэшӏэгъонхэу, анахь лъэгъупхъэхэу нысэщэ джэгум хэтхэр. Нысэщэ джэгур ар зы нэплъэгъу, зы ӏофыгъу, адыгэ культурэм щыщэу зэкӏэ зэкӏэзыугъуаеу, зэкӏэ къэзгъэлъагъоу, адыгэм шӏоу хэлъыр зэкӏэ къэзгъэлъагъорэ ӏофыгъомэ зэу ащыщ, фэӏо-фашӏэмэ ащыщ. Арышъ, ар утыкум къызэриуцуагъэу, сценэм къызэрытеуцуагъэр лъэшэу мэфэкӏышхоу щыт. Адыгэ нысэщэ джэгур ижъырэ адыгэ лъэпкъ къашъохэмкӏэ агъэдэхагъ. Къэгъэлъэгъоным щыӏагъэхэм пчэгум щыхъурэм янэплъэгъу тырахыгъэп. Цӏыфхэм алъэгъугъэр агу зэрэрихьыгъэм ишыхьатэу артистхэр кӏэухым ӏэгу теошхокӏэ агъэшӏуагъэх. Непэ слъэгъугъэр гъэшӏэгъон дэд, сыгу рихьыгъ. Тызэрэадыгэр джыри зэ къеушыхьаты, тапэкӏэ тызэрыкӏорэр, хэхъоныгъэ инхэр республикэм зэришӏхэрэр сыгушхоу сеплъыгъ. Етӏанэ сэ сикӏэлэгъухэри тыкӏэлэцӏыкӏу зэхъуми, нахьыжъ зэхъуми тиадыгэ джэгухэр зыфахэр сыгу къэкӏыжьыгъэх. Сигуапэ. Ау тӏэкӏухэр джыри зыгохэр ӏоф дэпшӏэжьмэ нахь нахь гъэшӏэгъон хъут. Мы адыгэ нысэщэ джэгухэр дгъэдэхэжьын фае, дгъэтэрэзыжьынхэ фае, ныбжьыкӏэмэ ядгъэлъэгъун фае. Дэгъу дэдэу мыхэр къагъэлъэгъожьы, сыда пӏомэ ныбжьыкӏэхэр ма джыдэдэм саехэр дахэу зыщалъэ хъугъэ джэгухэр ары мэхьанэшхо иӏ. Зэкӏэ ижъкӏэ щыӏагъэхэр бгъэдахэзэрэ лъыбгъэкӏотэн фае, ябгъэлъэгъужьын фаехэр зэкӏэ епшӏэн фае. Кӏэлэегъадж, ай нысэщэ джэгухэм татегущыӏэ, зэхэтэфы, сабыйхэм ятэгъашӏэ, пӏо къодыекӏэ хъущтэп, ахэр зэкӏэ ялъэгъужьын фае. Къашъохэмкӏи, е орэдхэмкӏи, е хэтхэмкӏи, сыд фэдэрэ бгъукӏэ укъекӏокӏми, сыд фэдэрэ бгъукӏэ плъэгъун фае шъыры. Дэгъу дэдэу мы фэдэ проектыр дэгъу дэдэу ашӏыгъ. Тэ тилъэпкъым идух хэлъэу къэслъэгъугъ сценэм. Мэкъамэ дахэхэр имызакъоми, къэшъуакӏохэр, академический коллектив сценэм тетэу тшӏошӏыгъэп, лъэпкъым къыхэкӏыгъэу пшъашъэхэр, кӏалэхэр хэтыгъэ фэдэу тшӏошӏыгъ нахь. Естественнэу зыфаӏорэм джа фэдэу тетыгъэх. Къэралыгъо университетым ишӏэныгъэлэжьхэр зэрэхэлэжьагъэр тшӏэщтыгъэ, джахэр яшъыпкъэу ягугъоу зэрэхэлэжьагъэхэр ари тэрэзэу сэлъытэ. Сыда пӏомэ мы фэдэ мы фэдэ горэ, мы фэдэ лъэпкъым ижъырэ хабзэ горэ, ижъырэ къашъо орэд горэ къэбгъэлъагъо зыхъукӏэ шӏэныгъэлэжьхэр хэмытэу тэрэзэп. Ар ари сигъэгушӏуагъ. Къэгъэлъэгъоныр зыгъэуцугъэр ансамблэу Налмэсым ихудожественнэ пащэу Хъоджэе Аслъан. Адыгэ нысащэм изэхэщэн пылъ шэпхъэ дахэхэр ныбжьыкӏэхэми ягъэшӏэжьыгъэныр, агу къэгъэкӏыжьыгъэныр проектым ипшъэрылъхэм ащыщ. Илъэсипшӏым ӏоф тшӏагъэу, Налмэсым ӏоф дасшӏэу мы фэдэ къин сыгумэкӏэу зэи къыхэкӏыгъэу тшӏэжьырэп. Мыр лъэпкъым и шӏыкӏ уфэсакъын фай, цӏыф ӏоджи къыддэӏэпэкъугъ. Адыгэ хабзэ шӏыкӏэ зэрыпшӏын фаер. Тхыгъэу къытатыгъэу Цэй Заремэ, Унэрэкъо Рае ай къытфитхыгъэу гущыӏэхэр зэрэпӏоты сытыр ай сеплъызэрэ зэрэпроектэу тшӏыгъэ. Къэшъо къэгъэлъэгъонэу Адыгэ нысэщэ джэгу зыфиӏорэ творческэ проектыр республикэм джыри къыщагъэлъэгъон ямурад. Нэужым Къэбэртэе-Бэлъкъарым, Къэрэщэе-Щэрджэсым, къэралыгъом ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащырагъэплъын ягухэлъ.